Lassateme. Lassateme, l'aggia scassà 'a faccia a sta piezza 'e carogna! Ma ch'avite 'a scassà? Chella v'è mugliera, 'o ssapite, sì o no? Lassate 'o fa, don Salvatò, lassate 'o fa! Ma ch'adda fa? Chillo mena a vuje e coglie a me! Voglio vedè si è capace 'e m' 'a scassà! E pecché, me mettesse paura 'e te? Me l'avive 'a scassà quando simme spusate, no mo! E tu già 'a tenive rotta! Te si' scurdata che t' 'a rumpette 'o primmo 'nnammurato tujo cu ddoje rasulate? E chillo sì che era ommo, tu no, tu si' nu chiachiello! Onna Antunè, e fernitela pure vui, chesto che cos'è? E chillo 'o sentite comme minaccia? È meglio ca te ne vai d' 'a casa mia, 'o ssa', o te ne vai tu o me ne vach'io! Ma nonsignore, nun ve n'avite 'a i' nisciuno 'e tutt' 'e duje! Vui tenite 'e figlie e tenite 'o dovere 'e penzà a lloro! Ma qua' figlia, 'onna Nannì, nun me facite parlà che è meglio! E parla, che tiene 'a dicere, parla! Tenisse 'o curaggio 'e di' ca nun so' figlia a te? E tu tenisse 'o stommaco 'e di' ca io songo 'o pate? E allora chi è 'o pate 'e chelli doje criature? Rispunnite vuje, 'on Salvatore! E io che ne saccio, avite 'a sapé vuje! Chille songo 'o ritratto sujo, 'e stesse diente tarlate 'mmocca, 'e piede 'e papera comm' 'e tenisse, 'e rrecchie a ventaglietto, 'o naso stuorto, ll'uocchie scazzate. Che bella fotografia che s'ha fatta don Ciccillo! So' tale e quale a te, 'o ssa', nun può fa' niente! 'A femmena sì, forse hai ragione, ma 'o mascolo tiene 'o curaggio 'e dì che assumiglia a me. Chella 'e sotto no, nun c'è proprio paragone, pecché tene doje cosce ca songo nu fuso, ma chella 'e coppa sì. E va buono, chella 'e sotto, chella 'e coppa, ve jate attaccanno a cierti piccolezze. Ma se po' sapè pecché ve site appiccecate? Pe mezzo 'e frateme Bebè, pecché nun 'o po' tenè cchiù dint' 'a casa. Io m'aggio spusato a te, no a frateme. E nun 'o pozzo mettere 'mmiezzo 'a via, chillo m'è frate, è sangue mio. Papà 'mpunto 'e morte m' 'o raccumannaje a me pecché è nu pucurillo abbunato. No, chillo è tutto scemo e io nun voglio i' a scemunì appriesso a isso. Ma pecché che fa 'e strano? Nun fa nisciuna cosa malamente. Se vo' fa 'a cresima e 'a primma cumunione pecché dice ca n'atu mese s'ha da 'nzurà. E facitencella fa', che ve 'mporta a vuje? Ma che s'ha da fa'? Chi s' 'o piglia a chillu ruotolo d'oro? So' affare ca nun te riguardano. L'ha da sapé isso si s' 'o pigliano o no. Ma quant'anne tene stu frate vuosto? E 17 'e marzo ha fatto 41 anne. 'A faccia d' 'o bicarbonato. Sì, ma chillo è comm'a nu piccerillo, che ve credite? Nun tene malizia. No, tene sulo 'a scemità. E i' songo 'a sora e l'aggia cumpatì. E i' songo 'o cainato e nun 'o voglio vedé. Perciò, o veniate vuje o me ne vach'io. Zitta, zitta, sta ascenno. Nun le facite capì 'o pecché ve state appiccecanno. E chi parla? M'hanno accidere. Uè, Sosò, m' 'o purtà a fà chesti fotografie? Io l'aggia fa stampà ncopp' 'e fiurelle cu 'o giglio 'mmano e 'o ciocco bianco ncopp' 'o vraccio. Nonsignore, bella d' 'a sora toja, 'e figurelle l'accattammo stampate e bone a San Biagio 'e libraie. No, no, nun 'e voglio chelle 'e San Biagio, nun 'e voglio, 'on Salvatò. E nun t' 'e piglià, tu che buò 'a me? E ave ragione, chillo vo chello cu 'a faccia soja proprio, ovè? Eh, eh, aggia sta proprio io, 'nnanz' 'o vescovo cu 'a barba e 'nnanz' 'a Gesù Cristo. Io m'aggio 'mparato pure 'o catacrismo. E chillo nu catacrismo avesse 'a venì, accussì me te levasse 'a tuorno. E famme sentì si t'hê 'mparato chelli rispustelle c'ha ditto 'o parrucchiano. Jamme, che cos'è la cresima o confermazione? Eh, aspè, mo m'aggio allicurdà buono, mo. Ah, oi lloco, oi, m'è venuto a mente. La cresima o confermazione è il sacramento che ci fa preffetti cristiani, sordati di Gesù Cristio e ce ne imprime il carattere. Bella d' 'a sora toja, bella! Se l'ha 'mparata a campaniello! Ca puzzate passà nu guaio frate e sora! E ci tu 'a fa 'o cumpare, 'o ssa'? Ma miette 'a mano 'ncopp' 'a spalla. Io te metto nu pere 'ncapa e te faccio venì 'e cervelle. Lo so, hê 'ntiso c'ha ditto Cecillo. Nun 'o dà retta, chillo è scemo. E adda essere scemo pe' forza, si no nun parlasse accussì. Oh, ma insomma, 'on Salvatò, io pozzo suppurtà chesto? Eh, nu poco 'e pacienza che vulite fa? No, io me ne vaco. O se ne vanno loro o me ne vaco io. Ah, stai ccà, Galiotto? T'aggio truvato finalmente! Sosò, 'a paracchessa, vide che vo'! Che vulite 'a frate, bonna Vicè? Comme che voglio? Chillo m'ha 'nguaiata na figlia, chella è incinta 'e quatto mise e io nun me n'ero accorta. Vui che state dicenno? È 'a verità! Me l'ha cunfessato figliema poco fa. All'anema d' 'o scemo, don Ciccì! E mo che 'o sape maritemo che succere? Uh Madonna mia, e pecché 'e fatto chesto, pecché? Ah, nun so' stato io, Sosò, chella fuje essa che dicette, Bebè, pazziammo 'o sposo e 'a sposa, po' facimmo 'a cucinella e facimmo 'a frittatella. E l'hê fatta 'a frittata e l'hê fatta bona. E quanto 'a faciste, svergognata? Cu doje ova sulamente, 'e dette 'mmano a essa. Don Ciccì, vui state sentendo? E comme, nun sto sentendo? E mo è meglio che t' 'a spuse, eh, si no chillo 'o pate t'accide. Ma che vulite spusà? Che le dà a mangià a chella povera figlia mia, eh? Eh, ce dà a mangià cainate ma a tutte e duje. A chi, o che? Tu te ne 'a ì d' 'a casa mia! O te ne vai tu o me ne vaco io. E vattene tu, oh. Io posto tu faccio cuccà muglierema. Sì, ma prima che me ne vago t'aggia fa venire il cervello. E che può fare? L'aggia pure in capo. So, so, mantieni a chisto. Ah, non ho la retta, non ci No, no, lasciatemi, ce l'aggia dà. Facci tangile da, fa buono! Ah, Madonna, ma ci... E ma come si fa giù a comunione a cresima? E la fai fa l'olio santi e sacramento. Ma muore subito tu hai. Ma la passa tu vai tu, sto disgraziato! Lo sangue io, sangue io.